Kum 2022 Christmas program atop jan chan geiya alungsetna ipuipau ipau Pathen thangvahna kahin pen ahi. Adeh in kum 2022 program jong hi, Christmas program jong hi iga mang uvin iman chai kit u chu hijeng tan. Phat che dan hi kagel le, alangkhat a kipa jong chu um nan ahinla, itiham a igel a hile, lunghel jong aumin, lungdon jong um kasa. Ipi jeh inem itile, phat ache sot lai, phat ache hat lai chan a hi ihinkho jong che ahin. Kei jong ningkum a Christmas ham kum thah ham a thu kasei sanga chu tukum a hi kum khat a upa kit ding dan kahitan. Igel a hile hinkho le phat ho hi apamai in, hiche hinkho le phat pa hi manlutah a iman thei cheh nadiu hi ngaito cheh leu hen nop um kasa lheh jengin. Ken jong tulai kaboipi pen tah chu, ni ijat, lha ijat, kum ijat kidam ding ham kisei theilou ahi. Hijeh chun inchen khosah a jong boi behseh lou ding. Ikipana thei ding, ilunglhaina thei ding thil ho hi bol ding, Pathen lungdei bang natoh ding. Tuhin, tulai in, mihausa tahtah ho jong tamtah athi uvin. Kalunggel a kilang chu, sum le pai neng jeng jung a, adalhah u. Thil le lo tamtah dimset adalhah u. Ahivanga ama neocha khat jong akipoh theilou. Pohnat um tho ahi. Adam sunga chun nomsatah in ana mang hen lang, ana ne hen lang hile, hiche chu hijeng ding dan ahin. Mihao ho chu kikhit kit nalai u hile, asum le pai nei ho jong chu duhdah a mang ngam lou nalai chu, agenthei dan chu. Athi jou phat na chu midang chang thotho. Hijeh a chu ithi teng le ipoh thei khatcha umlou, aum sun chu Pakai a dinga ikimanchahna ho, Pakai na itohna ho cha hi thupi hih beh jongle hiche ho cha hi, abei theilou ding ihinkho a. Ithi teng jongle ikilhonpi thei ding, ithi teng jongle ikiken thei ding thil chu ahi. Hijeh a chu tulai kaboipi mama chu, hiche ho chu ahi. Thei khamkham a Pathen natoh ding, Pathen lunglhaina um ding, ei lunglhai, ei jong lunglhai ding, ti pa hi, katuppi pen khat chu ahi natoh lhon chun, tun lha a kaga seidoh ahin, hinkho le phat ache jing lai hin, eihon jong Pakai a dingin mang u hite. Ajole vaigei khau hite, ti chu lungthim ngaitona nei puma, phat iman diu hi nop um kasa lheh jengin ahi. Tuchung program ahin kipat jan a chun kasei tan, lamkai ho deisahna kachangin, kei jong hatmo tah kei hijongle, kaphat ho kamang thei in, deisahna ipi lamkai ho chunga jong avelin kipa thu kahin seiyin, Christmas man, tuchung Christmas ho dih dih jong hin, Mission Department ten tumasanga revival program ma thusei dinga eigon uve jong chun, nasatah in boina katoh in, thusei lungput mong mong, thusei ding mong mong helou tobang khoma kipat jan a chu um tobang kahi. Hiche tobang dan deu chun thuseina ding khat, ipi ham khat ding aum ahile, boina ding, lungdonna ding, hahsatna ding tamtah hi aum jin. Hichen hatah a eisuhlhasam thei dingin aum jin. Ahinla kakipana mama chu, 25 nia isei bang uva chu kei jong hahsatna lah a kipana Pathen in eipeh nalai tah chu kahamphatna hin kahen. Tuchung nahon naphatchompiu ham, naphatchompi lou ham jong kaha hetpoi. Amavang kei vang kakigonna a kona jong Pathen houpina tamtah kachangin kaphatchom e ti chu kahin sei hintin, hichan gei hamphatna kachan hi Pakai jal ahi jeh in, Pakai chunga jong kipa thu kahin phongin, adeh in mipi ho jong lunglut tah in naga ngai uvin ahile, kipa um kasan. Kei hi ka aw hi iti ham, milim theina tah khat hi um ma dan in asei uvin mihon. Imut soh pai jeng ahin thu nasei le tin. Ahijongle, mi a imu behseh jong kaga mu pon, kaga kihei le kavet le le, kei lam hin vengen chang ahiuvin. Kipa um kasa lheh jengin mipi hon jong, tuchan gei ikimanchah nau sunga hin ipi ham khat beh Pathen houpina ana chan tei ding u hi kei jong kakinepna ahi. Pathen in eiumpi uvin tin kum thah phat thah ho a jong program inei nalai ho jong nomtah le kipah tah cheh in mang u hitin, Pathen phattheina tamjo cheh changa, adia hung lhung ding kum, kum 2023 hi mang thei cheh dingin houbung mithengte ho jouse Pathen in eiumpi tauhen ti chu kasei hin tin, Pathen thu thei khamkham a ina seikhom kit ding u ahin, tujan in jong maban hin program tamtah jong um nalai ding ahin, ipi jongle thei khamkham a ina sei kit diu hin tin, Luke bung 1 chang 34 a kona 38 na ana sim u hite. Luke bung 1 chang 34 a konin 38. Hichun Mariam in vantil jah a chun, "Hiche chu iti hithei ding ham, pasal kanei pon," ati. Chuin vantil chun adonbut in ajah a, "Lhagao Theng nachunga hung chun tin, chule chungnungpen thilbol theina chun nalekhu ding ahi. Chule hiche jeh a chu ahung peng dinga chu athenga chu Pathen Chapa kiti ding ahi. Chule ven, nanulamnu Elizabeth jongin ateh nungin chapa khat ako tai, achenga aseinu chu agaijin tun lha gup ahitai." Chang 37 na, "Ijeh inem itile Pathen a kona thupot chu thilbol theilouva umlou ding ahi," ati. Chang 38 na, hichun Mariam in, "Ven, keima Pakai sohnu kahi, kachunga nasei bang bang chun hung lhung hen," ati. Pathen in athutheng isimnau ibonchauva dingin phatthei bohpeh tauhen. Taona neiu te. Ka Pau Pathen, nahenga kathumna teho, kataona teho neisanpeh jal uvin, December 24 Christmas program kahin man pat jan uva konin, nalungsetna le naphattheina in neipui uvin, kamau napui jal in, tujan ka program atop jan chan gei ho jong lhung thei dingin naphattheina kachang uvin. Hallelujah, namin theng thangvah in nakom kipa thu kahin seiyin ahi. Nathu nala a kona nangma vahchoi la kasah houva kona neihoupina ocheng tamtah jong kaja tauvin. Tujan jong hin Pakai nathu kaga sim uvin, nangin neihoupi ding ngah in dokhang bul a hin katou kit tauve. Pakai lungset tah mai in, nathu mangchan lang namite ho hi nathu a konin neivahva uvin tin nahenga kahung taona ahi. Ijakai nangma min loupina hidingin Pakai Jesu mina nahenga kahung tao u ahi. Amen. 24 nilhah a iseiu chu nahet nalai uva ahile, Pathen lungdei hitheina dinga chun Pathen in eivil ngai ahi. Hijeh a chu Pathen vilna ichan theina dinguva chu ikigot lo u ngai ati pa chu 24 jan a chu ina seiu ahi. 25 jingkah a chun ahile, Pathen lungdei mi ho chun hachangpa kipana anei u ahi. Christmas kipana, kipana Christmas iti ding ham, dihtah chu anei u ahi. Hiche chu leiset thil ho, neh le don ho, decoration ho le program jat chom chom jeh a hiche a kona kimu ahipoi. Pathen houpina, Pathen polna channa a kona chu hiche sunggil a kipana chu kinei ahi. Chule hiche kipana chu Mariam kipana hihen lang, Pathen lungdei mi ho kipana chu kipa louna ding thil aum, abei tah jeh a kipana hilou ahi. Kipa lou theina ding thil tamtah um, lungkhamna thei thil tamtah um, lungdonna ding jong tamtah um. Mi ho mitvetna jong kipa thei ding dinmun a eimu lou laija, Pathen houpina changa kipana. Job te holoi tobang na. Job te holoi jeng jong chu a insung u dinmun, a dinmun ivet na hile, Pathen thangvahna thei mun mong mong hilou chu. Ama jeng jong khaodip pon akisil a, vutvai lah a um ta. Apum chang kei a tina jong dimset ta. Anei alam jouse jong chan soh kei ta. Ahivanga chu Pakai in eipeh ahi, Pakai in akilah kit ahitai, Pathen thang chu nunnom hen ati thei nalai. Hiche kipana pa chu, kipana Christmas kiti pa hi ahi ti pa chu ina sei u ahi. 25 jana chun, sunggil a kona min kipana dihtah nei teng le, itobanga hinkho man am, ahilouleh hiche kipana chu i alo ji am ti ina sei uvin. Min sunggil a kona dihtah mai Pathen houpina chana kipana dihtah nei teng le, hiche kipana chu ama changsen a kisip tuma um thim ngailou ahi. Hiche kipana chu ama tobanga kipah lou lai mi ho apeh son jia kipana lhung ji ahi na. Mary in jong Jesu Christa avop chu akisip chah den poi. Thinglhanga chia Elizabeth koma kholai lenga, akholai len jal a Elizabeth phattheina chang ahi. Phate ho jong chun neh le chah ning jeng junga amu chu alunglhaipi pouve. Hiche sanga chu lengpa insunga gache uva, neh le chah ning jeng jung hiche lai khun um e ti gasei u ahi. Akipanau, alunglhainau, phattheina channau, hamphatna channau chu amaho chang tuma akoi ngailou ahi. Hijeh chun kipana dihtah iti pa chu kipeson teitei ahi ti pa chu ina sei u. 26 jingkah, tu jingkah chun Pathen lungdei lam mi ihi theina diuva ibol diu khat chu Pakai a dinga kitahtah hin ding. Mary apasal a dinga, apasal dinga kitahtah hing mi ahina ho le, virgin ahi, apasal a dinga kikoitup, thengsel a kikoitup ahi banga, eiho jong Christa kikoitup ngai ahi, thengsel a kikoi ngai ahi ti pa chu tu jingkah phat in ina sei u ahi. Tuni lha hin le Pathen lungdei lam mi hi theina dinga jingkah isei ban jom u khat le ni ina sei be kit ding u ahi. Ahile Mariam chu ihe tauve. Pakai vantil chun ahung vil in ahi. Deisah chungnung, deisah chungnung nu, tin chibai ahung bol in. Hiche jouva chun Pakai vantil chun Mariam jah a chun, gai natin cha nahung nei ding ahi. Bible simnau chu veleu chun, ti chu ahin sei ta chu. Ahinla, chang 34 na chu veleu chun, Mariam chun, hiche hi iti hithei ding ham? Ken pasal la kanei pon. Bible them loi khat in asei uva ahile, tahsan um jong kasan, hoi jong kasah khat chu, Mariam in iti hithei ding ham ati hi, Pathen thusei atahsan lelna asei ahipoi. Pathen ipi lamdol a cha kahung nei ding ham ti adohna ahi tin asei u ahi. Hijong hi dinga kaginchat thim chu. Bible a vang chu, iti hiding ham atile chu, Pathen thusei hi atahsan jou lou ham ti dinga um chu. Ahinla vantil chun ipi asei ta am? Chungnungpen thilbol theina chun nahin lekhu ding. Chuteng le Pathen a kona, Pathen kamsunga kona thupot chu thilbol theilouva umlou ding ahi, ahung ti phat na chun Mariam in ahin tahsan tan ahi. Pathen mite, Pathen lungdei lam mi hi theina dinga dinmun poimo mama chu ipi ham itile, thil hitheilou ding jong Pathen in abol thei ahi ti tahsan ngamna, hichea din theina pa chu apoimo ahi. Mariam jong Pathen lungdeinu ahung hi theina chu, ama chunga hung lhung ding, Pathen in abol thei bou, mihem gel a vang thil hithei mong mong lou jong chu, Pathen in abol thei ahi, Pathen ahina le hithei ahi ti atahsan ngamna laitah hi Pathen lungdei mi ahina ahi. Tuni phat na hi nangin ichan a Pathen natahsan em? Tahsan naneilou kiti le vang chu ilung u hang ding ahi. Ahinle ichan a itahsan uvem ti ka question nom ahi na. Mariam banga Pathen in abol ding ahina le tia, Pathen in asei jouse hi tahsan mi ahina uvam? Ahilouleh eiho limitation a, eiho gel a, hichan hi thil hithei ahin, hichan hithei talou ahi ti chan bou a igel u ham? Mihem hin limitation kinei chu, limit kinei chu. Hichan hi thil hithei ahin, hiche khel vang chu hithei talou ahi, ti chu um chu. Hiche mihem mitna chu Pathen ivet teng chule, Pathen jong chu limit nei dan dan a kimu ahi. Amavang Pathen chu Pathen in abol dinga, Pathen in abol dinga i vet teng le thil jouse chu hithei chu. Abraham jeng jong chu ve leu chun, Isaac apen a khu kum 100 hi a, ajinu Sarah chu kum 90 ahi. Mihem hina dol a chu cha nei thei hita mong mong lou chu. Cha nei dinga jong hithei talou. Mihem gel dol a chu. Ahile, ponbuh noi, ponbuh sunga Sarah um lai tah chu, Pakai vantil kakilah a, kum kit teu phat teng le hin, chapa khat nahin ding ahi kati le. Sarah chu nui ahi chu. Kipa a nui hilou pi, atahsan lou jeh a nui. Katei. Te, hibang tehse kihita, iti cha kanei di, tin anui jeh ti chu Bible chu. Hicheng chu Pakai vantil chun ajah pai pai a, ipi dinga Sarah khun Pathen atahsan le la, po iti hithei ding ham ti anui ham. Pathen a dinga ipi hithei lou um am ati chu. Sarah vet dan a chu mihem bol ding banga avet phat na chu, tehset nunga cha nei thei lou ding, cha nei thei ding kiti chu hithei lou thil chu. Amavang Pathen mitvet in ve tahen lang le, tehset nunga cha nei thei lou jeng jong hilou va. Hiche sanga nasa jo, hiche sanga thil hithei lou jong chu Pathen a dinga hithei ahi. John the Baptist te chu vekit leu. Apa hi thempu ahin. Baptist Johan hi Luke bung 1 chang 13 a kon khun ve leu chun Zechariah hi thempu chu. Maicham muna chu kilhaina gantha ho bol a, thangvahna maicham te ho bol jing lai a chu Pakai vantil hung kila a, John Baptist pen ding thu kho hung sei. Thempu penpen papi chun Pathen thusei chu ana tahsan lou chu kati, khoh dan. Kei hi, eiho lah jong hin kihol le pastor cha cha jong hi Pathen tahsan le la kipang diham. Thempu pan Pathen thusei tahsan lou. Midang dang, milham dang sei dau te. Ahile Pathen jong chu lunghang a ipi bol a. Na chapa pen masanga hi paodoh thei louva na um ding ahi ti lou. Akhoh dan dan chu. Pathen thusei chu ana tahsan le Pathen thusei chu ahina banga guilhung thotho ding ahi a. Amavang Pathen thusei ana tahsan lel phat na chu, lha 9 sunga jinun John Baptist avop sung sese chu paodoh louva, pao thei louva um lou chu. John Baptist ahung pen phat na Luke bung 2 chang 63 na lam khu ve leu chun, John Baptist ahung pen phat na khu mihon amin ipi asah diu ham tia boi chei chu ahile. Zechariah hi gache a, lekha khat na hi, amin chu John hi ding ahi. Ajeh chu vantil in aseipeh masat sa chu. Johan hi ding ahi. Ama hi najinu sunga kona peng ding ahi ti ho gasei chetpeh sa soh kei a, ahai hilou chu. Aman atahsan lou thu ahi. Ahivang ana hung vop tahtah phat na chu, Pathen in asei hi guilhung mong mong hi ding ahi ti chu, ahin tahsan hi ding ahi. Naomi in ahin phuh phat uva chu, John hi ding ahi tia lekha asutna, avetsah le. Hiche jouva chu, Pathen in adang ahin honpeh kit na, pao theina ahin peh kit ahi. Pathen chate tamtah iboinau chu, Zechariah banga, Pathen mi la kihi tho, lhagao mi la kihi tho, ahivanga Pathen ahina bangtah itahsan jou louna laitah u hi, ilhahsapnau, ipaomonau, imitmonau, ihin theilounau, ihat theilounau chu. Tunin Pathen ahina bangtah hin tahsan jing leu hen, Pathen bol ding ahina le, Pathen in asei jouse hi, hithei jing ahi ti jing leu hen. Ahoilai tah chu iboi diu ham kati chu. Khatvei hi mi khat in Meitei ho kihalna avui khu, ahin mupa chu itei ding ahin, mun khat a kache nau ahin, Meitei ho kihalna kom lah kaphah uva hin. Pastor pu thil khat kadong nom e. Mithi thokitna thu hi kaboina khat um chu atin. Iti naboi ham kati le, mi a kihal vam a tui a kithemang ho, ahilouleh tui in alhoh a, nga ho, gancha hon aneh chai ho, hiche ho pi khu hoiya konin ahung thoudoh diu vo ahi ti. Khai, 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 eini abol lou ding beh khat ikidoh ahile iti het dem. Hichan chan chu ken kaboipi khapoi. Pathen in abol ding ahin, Pathen in thokitna um ding ati jeh a kei vang chu um ding ahi ti katahsan ahi kati. Eiho mopohna lou lou pou hi gakigel chu. Khatvei tengle rapture jong um dinam, thil hithei hinam, hithei lou ham tia. Bible them tahtah ho jong hi angolna mamau chu athep lheh vang vana. Asut, asut nauva, asut boi gam tamtah um chu. Rapture jong aumpoi, mitheng lah jong aumpoi, vangam jong aumpoi, thil hithei poi, khuti khati tiu chu. Hiche chu mihem ngaitona, mihem mitvetna avet u chu. Pathen a dingin thil imacha himo umpoi ti heu henlang, Pathen mitvet in ve leu imacha hi dehlou chu. Smith Wigglesworth in asei chu, kasuhmil theilou, kadei mama jeng chu. Eiho a dingin, mihem a dingin, buhsi khosi toh cancer kiti ho chu kibang lou ahi. Pathen a dingin, ahahsat dan, asuhdam chu ahahsat dan, abailam dan, kibang chet ahi ti chu. Cancer jong bailam tah a suhdam. Buhsi khosi jong bailam tah a suhdam ahi ti chu. Hijeh chun tujan phat hin, Pathen itahsan nau hi ichan ham ti hi kiteu hite na. Pathen mite vang chun, ama chunga thil hitheilou lhung ding Pathen in asei jong chu atahsan ngapchat u ahi. Hiche chana chu itahsan ngapchat u hinam? Anina dinga chun, chomcha khat bou kahin sei ding ahitai. Anina dinga chun, blind obedience iti ding ham? Pathen in asei phot chu, question beihel a, asei bang banga nom jing, thunung jing. Hiche hina hi apoimo ahi. Miriam jong chun iti thei ding ham ana ti vanga chu, Pakai vantil in ahin sei phat na chu, O, Pathen thilbol theina chu nachunga hung chun tin, thilbol thei Pathen chun eibol ding ahi bouve ti ahet phat na chu, ipi asei a, chang 38 na chu, Ven, Pakai nasohnu kahi, nadei, nati ti chu lhung jing hen kachunga. Ahung lhung ding phat na hi ipi kato ding ham ti jong don ngaisah talou chu. Hahsatna tamtah kimaitopi ding jong um maithei. Ahivanga Pakai nati chu nang thu ahi bouve, nangin bol jengin. Ahung lhung ding phat, kakimaitopi ding thil ho chu ahi bang bangin kitopi tange tina tobang chu. Miriam decision hi bailam tah hilou hi. Society in ichana reject diu ham, ahilouleh ichana minse ding ham ti hong tamtah um chu. Ahivanga chu Pathen in asei ahi jeh a chu, Pakai nangin nasei ahile bol tange, hi tange, ahi hi, asuh suh suh hen ti chu. Hichana thununna pa hi apoimo ahi. Pathen lungdei mi hina ding ahi. Pathen lungdei mi Abraham jong chu ve temu. Ur gam a um laiya, Pathen in akou laiya chu, Abraham, chen lang hiche lai gam khu galon ati hi naisai lou chu. Ur khopi a kona Abraham Pathen in akou a chu, Abraham, nasopi na inkote ho jouse dalhan lang, keiman kavetsah ding gam khu jon in ati chu. Avetsah ding gam hi nalai chu. Akicheh lou dan chu. Hiche lam, hiche south lam jon in ati hilou chu. Kavetsah ding gam ati le, avetsah nailou gam chu jon dinga chu Abraham chu kipandoh masa ding tina ahi chu lo. Hiche chu, hichu blindly a Pathen thununna kiti pa chu na. Eiho kihile chu complain akihou ding dan dan chu. Jui thei tah ahipoi kiti ding dan chu. Kei jong 97 a Bhutan kana che a chun, a Bhutan jong chu a map ho ima ho jong chun akihe thouvin. Guwahati a kona che thei ding ahi ti ho jong chu kihe thou ahin. Ichan ham a chun. Ahivanga chu kei chun, lamkai ho kana oimona pen tah chu, Bhutan hi hitabanga nache ding ahi, hitia nache ding tia direction ima jong umlouva, Bhutan a chen eiti jeng u chu. Kei jong kana complain hat kei tho chu chulai chu. Lamkai hon iti dan a, amun chan beh hung thah u hen lang, ihung semtup peh u hen lang hijongle kilom a. Chen eimo ti jong iti che ding ham jong kihelou. Hoilam ham jong kihelouva kiche. Complain atam ding dan Abraham bangin eikisol hen lang. Ahivangin Abraham chun ipi asei em, Pakai in asol ahi jeh a chu, hoilam a che jongleng dih inte ti hi maithei chu. Kachena lam hi, Pathen in atina lam chu hinam ti jong helouva chu che jing ahi ti chu Hebrew bung 11na chun na. Hilou ham. Abraham chun tahsan vangin Pathen thu anungin, hoilam jona che ding ham ti jeng jong helouvin akalsong e ti chu. Hebrew bung 11na chun. A blind dan dan chu na. Ahet chet lou dan chu. Ahivanga Abraham in amu chet khat chu ipi ham itile, Pakai in eisol ahin, Pakai thu hi kanun phat ahile, gammang ponge ti vang chu hiti ding ahi. Ache che le, Canaan gam agalhun phat na hi, vana, jana amanga hi vantil hung kila, Abraham, Abraham, hiche lai mun hi nasun nachilhah u dinga kapeh gam chu hitai ti chu. Hiche phat na vang chu, kachena lampi hi adih hinaho ti chu Abraham in ahet pan hi ding dan ahi. Kasei nom chu sopite ho. Eima lungdei hilou, Pathen lungdei a, Pathen in eimanchah got ahi jeh a chu. Tuni hin, Pathen in bol in ati ho hi, ibol ngam jeng nauvam. Ahilouleh, kibol hen lang le i kiti ding ham. Hiti ding, kibol le hiti ding, khuti ding tia igel uvam. Tuni a Pathen lungdei mi hina kiti hin. Pathen in asei sei chu question bihel a bol jing hina pa chu ahi. Chule eima chunga thil hithei lou ding jong Pathen in asei ahile, hithei ding ahi ti tahsan ngam jing na pa chu Pathen lungdei mi hina ahi. Hiche quality ni hi inei na leu, Pathen lunglhaina mi, Pathen lungdei mi, Miriam tobanga Pathen lungdei mi, Pathen viltah mi ihi tei ding u ahi. Pathen in athutheng thei khamkham a isei ho ibon uva din phatthei bohpi tauhen. Kipa e.